Non akai ahut tangka ajoine saru sarhang amonit aphan anta chongthui chobaidamsi lakh lakh atangka kachongthui atum do. Lasonsi Karbi Anglong arlo tovar krongphli atangka longle mondol pen danglok SK atum aron re pen chopi-et pu alam keklang abangke akimi kalilo. Bonta non malom lethot setame bangso krongphli atovar kasemar atangka kecho alam kiputhot nangklangthutanglo. Lasonsi Section 4 Iragaon along inut ningkan 103 arta Arleng Kesar Long Teron aphan jirat atangka lakh 18 abangke Component Authority of Land Acquisition thihek pen CALA pen danglok SK Land Mondol atum ingsokdunletsi pangsampiri pu akoi nangkeklangthu. Tangka ke? Ko-anlo tangka ke? Atangka ke 28 lakhs. 28 lakh pen ko-anlo kelong? Ini ke 10 lakh kelonglo he. 10 lakh long sitame, processor atum aphan ke 9 lakh kepilo he. Tame la neliphu aphan ke hadak ke amen mention si laphan ke belek extra si 1 lakh ke kethaplo. 1 lakh ke kethaplo. 1 lakh. Lapen laso 18 lakhs kelongji aphan nangtum komane aphan arjudam ma mate kapalongji aphan mane aphan chingkidam ma? Arjudamlo, la Tensing aphan arjudamlo, la secretary aphan he. Secretary aphan arjudamlo, anke poisa ke longlelo pulo. Kopi apotlo longle pu nangthan? Longle pu ke direct la lason jalo je halaso ahut SK Babuson Bey dolo, anke mondol adolo, mondol Rongpi kuson tongne amen ta ho. Longki Rongpi dolo, anke laso ahut latum agreement alo van. Agreement alo vanlo, latum ladak la neliphu aphan suhi enpon-i pu jalo he. Kopi amat agreement alo lo? Nelitum arjulo halaso, laso kopi agreement lo pulo, anke alangtum abang pulo je saving account along latum aphan, processor atum aphan, ladak don thom do, poisa thapineng pulo. Latum aphan mane komat atum aphan la? Ladak Longsing Tokbi do, acha, edon, anke Harsing Rongpi edon do, anke Bhaskar Teron edon. Long Teron alanglitum chiri hini alongle do. Laso alongle abangke non krongphli atovar kasemar ahut ke dunjuilo. Bangso alongle along kedo athengpi thengphrang mate jirat anam lakh 28 sose atangka pen CALA mondol lapen SK atum abangke lakh 10 pichot pusi alam keklangpon. Alanglitum kachethan ateng ke SK Babuson Bey lapen mondol Longki Rongpi atum agreement kachetok amen pen inut arta ningkan 103 Arleng Kesar Long Teron aphan ridak papidunsi lakh 28 atangka bank pen ke-endamji aphan agreement toklo. Bangso agreement kopisi ketok ma lata langlongle lapen photo ta neplongle puta asopo pherangke angno than. Lahai lom bang bang ave. Kali, first he. First bang bang ave, neli ta lapu-an thek-un long-e, hem do-edet mati. SK. Athe kidukdet kam chongdat nangkok. SK mano? SK ke Babuson Bey lo. Babuson Bey, mondol ke? Mondol ke Rongpi he akur ke. Longki Rongpi. Longki Rongpi. Latum banghini si kevang. Latum banghini si kevang. Hala, sign ta latum si ponlo. Ako halaso ahut puke je photo tuliri pote sar aning thek-i pu lason si pu. Amount nangpaklangkle. Amount ke hadak ke theklong, mane so pen ke inut aphan 6 lakh lo mati. Nangthanthe ma nangtum je jo la, lake laphan ye la-anlo, lake la-anlo, la-an apoisa nangtum longpo pu nangthanthe ma? Hala dak ke toklaplo, mane je. Nangthanthe ma nangtum je kadokave pen 28 lakhs long. Hala abangke nangthanthe. Hala abangke nangthanthe 28 lakhs nangtum longpo pu lang nangthanthe. Mane halatum aphan la-an an poisa pineng pu he, la don thom aphan he. Hala dak ke lasonsi tokchot. Anke baki bilak dolang mati di. Anke labangke la neliphu ta, o chelong langpo pu jalo he. Bangso angbong pen isi kamanghumeme alam abangke lakh 10 atangka pidet aphi ta longle ahemphu Long Teron aphan abangke account along lakh 1 ansi thapchot amat ahin atangka lakh 18 abangke CALA Joint Secretary Tensing Rongpi si chodetlo puta alanglitum akoi pipon. News Report, KATV News.